Ini rombongan baru nyampe. Oh, rombongan baru sampai. Iya bang, baru nyampe. Rumah gedongan, rumah Belanda bang. Pagarnya kawat, tiangnya besi. Gua kagak mau tahu nih bang, rombongan dari mana mau ke mana. Kalau lewat kudu permisi. Oh, kalau sini udah permisi bang. Lah iya. Saya minta maaf dulu nih bang, mohon permisi. Kedatangan saya bersama rombongan kurang enakin bang. Saya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam bang. Ada apa nih bang? Ente gedebak gedebuk nggak karuan. Lo nggak lihat lo bang? Cangcingnya babe gue pada belingsatan lantaran lo datang nih hari. Sakit Ada kaki apa bang? Sakit. Iya, saya mohon maaf nih bang. Jatuh tadi. Kedatangan saya beserta rombongan kurang enakin deh ya bang. Hah? Saya datang ke sini baik bang. Yang pertama, saya mengantar nih desa ini rombongan masuk ke dalam bang. Yang kedua nih bang, lebih penting bang. Saya matang beli borongan dan kecubung di rawa-rawe. Saya datang beserta rombongan mau bergabung ente punya acara. Oh, lo mau bergabung di hari punya acara? Lah iya bang. Bener lo mau bergabung? Lah bener bang. Udah siap? Siap. Daun kecubung di rawe-rawe bang, batang kelapa banyak seratnya. Kalau emang lo pengen bergabung, kita punya acara nih di Festival Budaya Betawi. Kudu ada syaratnya bang. Oh, ada syaratnya bang. Salah urat bukan kepelintir, nggak usah diurut, cukup ayo usapin. Soal syarat abang nggak usah khawatir, semua udah ayo siapin. Udah siapin semua? Udah bang. Biasanya orang Betawi bawa apaan aja bang? Banyak. Apaan? Palang pintu nih bang. Ah, lu ngomong lu ah. Oh iya, buaya, roti buaya maksudnya. Buaya apaan? Roti buaya bang. Wah, jadi lu udah bawa semuanya? Udah bang. Hah? Udah. Eh bang, kuburan Islam memang lo yang ngajiin bang, batang kelapa tuh banyak seratnya. Kalau emang lo pengen jadiin lah kudu ada syaratnya bang. Apaan bang syaratnya? Sebutin bang. Lo gua suruh sebutin? Lah iya. Hah? Iya bang. Jadi gua mesti sebutin nih? Sebutin semua. Bang beli coklat di pasar Keranji, bawanya kudu dipikul. Hah? Iya bang. Kira-kira tuan muda lo sanggup kagak tuh? Sanggup lah. Bener? Bener. Tanya lo tuan muda lo sanggup kagak? Hah? Lu bang, sanggup nggak? Sanggup. Sanggup tuh. Sanggup dia juga. Lah. Maksudnya bukan begitu bang. Apaan tuh, Bang? Apa tuh juragan lu udah bisa ngaji? Wah, ngaji, Udah Bang. bisa sholat. Yang ketiga tuh bang, main pukul. Kira-kira dia bisa kagak tuh? Hei bang, kalau mau tahu saya apa tiga kul bang. Coba lo tahu aku pengen. Kul huwallahu ahad, kul a'udzu birabbin nas, kul a'udzu birabbil falaq. Tuh, Oh, Islam saya bang. Saya bisa ngaji kan? Oh iya. Wah, itu. Latihan. Masuk pengajian juga. Oh gitu. Iya, Bang. Jadi lo udah merasa bisa. Bisa. Udah bisa merasa pengen masuk nih. Iya, Gue Bang. palang pintu gua. Ya, iya Hah? Bang. Bisa bang. Pukulan bukan Ayo, sembarang pukulan bang, sekali pukul mati atu-atu. Aneh di sini bukan ngerasa jagoan bang. Aneh cuma nih ngejagain palang pintu. Mana bang palang pintunya? Coba kasih tahu Lah bang. ini lu lihat rumah gedong atapnya milik lu, cabutin tuh semua paku-pakunya. Mendingan bang rombongan lu bawa balik sebelum lu dobrak palang pintunya. Oh ada palang pintunya. Rumah gedongan atapnya milik alang-alang nunggu di sawah. Daripada rombongan ayo mau balik mereka ayo pulang nama Jawa. Mana coba gua pengen lihat. Nih, siapa yang mau buka? Mau masal boleh sama bapak boleh. Ayo. Mana gua mau lihat? Mana ya? Coba. Coba kasih lihat jurusnya maksudnya, bukan mukanya. Ayam negeri dibawa. Santai aja bang. Buset dah. Rubuhin nih panggung. Buset. Ini gua liatin. Ada yang bisa kayak gitu kagak? Ada bang. Hah? Pengantin gua juga bisa. Lu? Iya. Buset deh. Lah, kayak gede-gede gini Ini. gua bisa. Hah? Bang, asal lu tahu bang. Hah? Tukang coek bawa di pitulan. Di Ya. pinggir sawah banyak ular kadut. Anak conde kagak bisa main pukul, malu sama orang kita gendut. Oh. Sini. Pegangin. Iya, gua pegangin. Semua ono. Ono, ono, ono. Ini buka juga. Tak dulu. Gua pengen kasih pantun lo dulu. Condet dulu nyangker. Wah, sekarang udah jadi tempat pemancingan. Lu kalau bawa ya jawara keker. Dan kayak gini gendut kayak orang cacingan. Bang, ular kadut main di pasir, banyak lanting di pinggir jalan. Biar kata gua gendut banyak ngasir. Ah, nih, ayo ting aja tak kenalan. Wah, bener lo. Bener. Coba gua pengen lihat mainan lo, Ton. Kasih lihat. Sono dikit. Emang dia galak. Udah buka jurus cepat. Yang benar. Awas sampai salah. Mam, gua ajarin juga. Ah, kan tuh panggung roboh gak? Nah, lu lihat tuh bang. Ah. Oh, lah. Hah? Coba. Sekarang gue pengen jawara lu mana yang pada bisa beradu. Ya elah. Nih, gue. Hah? Ini mana lawannya nih? Ya gila yang kayak gini lagi. Bener. Warnanya hitam, gua pakai ngebuat gua bacain bang. Sebenarnya gua benci sama orang yang pegang itu speaker. Tapi apa boleh buat kalau lu yang ngatakin? Lah, dulu. Sabar. Wah. Lawan dong, jangan pegang lu. Lu juga sabar. Belum juga pantun dia. Tenang, jangan sampai kagak. Ah, ngeles. Ah. Oh, no, lu oh. Lawan lagi. Enggak, atau gua bantuin. Nah, baru. Hah? Lu ngapa bisa? Ah. Bang, kalau nggak jago-jago banget mendingan jangan lu bawa dah, Bang. Masih ada lagi, Bang, soalnya nah, banyak. Masih ada lagi kagak? Masih, ini yang mana? Kecil aja deh yang gua kasih. Yang kecil. Nih dia nih, Aliando. Wah, jagoan kayak gini. Mana jagoan mana yang mau lu lawan? Yang lara kecil, lu gak punya peci. Ah, lah, emang itu kecil. Aduh, mana jagoannya? Bang, di sini kentang, sono kentang, Bang. Tang speko jatuh berantakan, Bang. Sebenarnya gua datang bukan buat nantang, Bang, tapi kalau nantang apa boleh silakan. Tantang gulintang di atas langit berbintang, di kiri di kanan masih tetap bertulang. Lu kalau ngomong jangan asal nantang, tapi gua tendang jatuh terlentang. Hajar! Bang, kali krokot warnanya hitam, Bang, kebayaran nama beli penghapus. Ngomong aja masih gagu. Bang, gua nggak takut lu tukang berantem, Bang. Ntar gua tendang lu jatuh macam-macam. Sono gardu sini gardu, pukul tong-tong gue cerme. Mendingan sekarang kita beradu biar tonton rame-rame. Aduh. Menangin, menangin. Awas sampai kalah ya. Sampai kalah lo. Habisin, jangan sampai kalah lu. Lawan terus. Yang benar, yang benar. Ono, lawan lu. Habisin. Lawan terus, jangan sampai kalah lo. Yang baju merah jangan sampai lolos. Kalau gimana sih? Nah, lu lihat tuh, Bang. Udah jangan kesian. No, lu lihat tuh, Bang, menang jagoan gua. Ya elah, itu mah masih recehan bang. Masih ada banyak jagoan gua. Mana jagoan lu gua mau lihat. Coba, karena gua pengen lihat. Mana? Ya Allah. Ayo. Lagi dia mana lawannya? Siapa lawannya? Nih Lawan? jagoan gua nih. Nah. Dari ngedeprok. Nah, ayo coba lu lawan Tom, jangan sampai kalah lo. Yang benar. Jangan sampai kalah, Tong. Ini musuhnya jangan ke situ. Ujek deh gua kaget. Main toplok aja lo, mau malu. Kasih tuh jurus pamungkas. Nah, bang, aduh, lu nggak bisa kalah. Ya, bang, masih ada lagi kagak bang? Masih banyak bang. Lah mana coba? Lah, nah, siapa lagi? Gua kagak nikah. Hah? Bentar dulu bang. Lah ini jawaban lu. Ya elah krempeng amat, kita listrik. Biar kata gua krempeng, mantan gua terus mau nikah bro. Mantan apa? Pacar? Mantan majikan. Ya, PA. Mana bang, nyari kagak banyak cerita. Di sono gonggo, di sini gonggo, gonggo hitam jangan lu matiin. Apaan? Lu jago, gua lebih jago. Kita berantem, kita buktiin. Apaan tuh? Besok ke bar monyet. Iya, gua tidur dulu ya. Ya, PA sekarang Panjul. Kata lu tadi mau bar monyet gimana sih? Ini gimmick Panjul bukan beneran. Ah, lu. Kan lu gua bantuin dulu. Anak monyet nyariin kutu. Lah dia bukan anak monyet. Apaan? Biang. Sama aja dong. Bentar gua bantu dulu. Oh, iya. Anak monyet kutu. Terus? Bapaknya kagak tahu. Lah iya terus. Lu kata lu punya banyak pola gitu. Ah. Nih gua mesin giling gua tendang dari tahu. Gimana tahu tendang monyet? Mesin giling. Beda bang, ayo kita banyak kita. Berantem dah. Ayo, kapan? Sekarang bego kan gua bilang. Ah, tolol banget. Lu pasang lu pukul. Kayak aja bang, bener dia. Rasa gua gitu, berantem. Tuh. Sampai kalah. Bang ini curang mainnya beneran masa? Curang ini beneran. Dibayar ini beneran, berantem ini beneran. Lawan. Kalah lagi udah. Mau lu kasih tuh goloknya. Copotin kupingnya buat gantungan kunci. Jangan begitu, udah kalah, Udah kalah dia. Jangan. Gua kalah wajar. Lah gua baru ngopi. Apa kita kena? Hah? Masih ada lagi kagak bang? Masih dong. Mana? Mana nih jagoan gua? Kita kasih yang kecil dulu. Ya, yang kecil dulu coba. Hah? Mana? Lu yang gendut tuh, gua pengen lihat tuh lawannya tuh, yang gendut. Hah? Nih. Iya. Siapa ada yang berani gak ada yang gendut? Ya Allah, itu kecil amat. Lu berani? Bener. Aku bantu deh. Bang, anak panjang lagi kita teh, di sini mana berubah. Ada yang kecil yang penting, yang itu misalnya kamu. Begitu tadi kayak jepara, mesti tobat. Kukira kue, jangan banyak pada jangan banyak bicara, kayak dulu di gue. Jangan pegang lo. Lo bocah kalah. Gede bohong lo. Lo ngalah-ngalahin gua lo. Serawa lo. Masih ada lagi kagak? Oh, masih dong. Masih ngeliat banyak banget loh, jagungnya banyak. Ini masih banyak. Nih jagoan gua nih. Ini lu lihat. Ini jagoan lo masih ada lagi kagak nih habisan ini? Udah. Jalan-jalan ke pelabuhan lubang lindung lo pancingin. Kalau emang lo ngerasa jagoan, bawa mari sini lubang hidung lo biar gua pancingin. Bang, sini jangan bang. Jangan emang ke pelabuhan bang, mancing ke piting gue yang iketin. Kalau emang lu mau kencingin lubang hidung gua bang, bawa kemari burung kesayangan lu, biar gue sunatin. Pisau lu tajam kagak? Lawan tong. Jangan sampai kalah tong. Ini udah gua latih di hutan. Ini juga di Ancol. Udah gua rendam 1000 tahun. Gak Beda. bakal kalah. Kalau kalah gimana nih? Kagak bakal. Belah nih, belah palanya udah nggak apa-apa. Belah palanya. Pakai golok. Lah, iya dong. Lu berani? Tembolok dari menjangan bang, ini tembolok dari pasar Kuitang. Daripada tuh golok buat pajangan, mendingan lu jual buat bayar hutang bang. Hah? Tembolok emang dari manjangan bang. Tuh golok dari Matroji. Ini golok bukan buat pajangan bang, tapi buat acak-acak tuh punya biji. Buset, biji gua mulu yang diincer. Iya. Gua kagak punya biji. Buset dah. Cewek apa cowok? Lawan dong. Gua ceblok. Gua gimana lu bawa gak? Lawan. Habisin tuh. Bangun lo, jangan sampai kalah. Pasti kalah dia bang. Kenapa bisa kalah? Ya. Udah gua latih juga semalam. Ada lagi kagak nih? Hah? Ya udah dah, kalau emang udah pada kalah semua. Bang, kayaknya bang semua syarat udah kepenuhin bang. Iya bang. Jagoan gua dari yang halus sampai yang kayak orang gede banget bang, kalah semua. Iya. Mangga bukan sembarang mangga bang, mangga satu tolong petikin. Aneh bangga bukan sembarang bangga bang. Emang rombongan yang kayak gini yang aneh arep-arepin. Burung gelatik, burung jenderal semua yang masuk, mohon permisi. Wah, ya udah. Ya, itulah persembahan palang pintu.